Dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, chyoi pra ai, ban sa ai laban shani hta e, tsawra ai kanu kawa ni hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun lagaw la lu nna, chyeju ahkying aten hkam la ai majaw, kabu ai lam shawng tsun mayu ai re, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Anhte Tsalum Hpungtau Tu Awng mungga htawn na matu tsun ai shana grai na sai re, rai timung, ten masa majaw, ya dai ni she anhte ndai online kaw na hkrum zup lu ai lam re ai. Bai hkrum lu ai, bai mu lu ai majaw, grai kabu ai re ai i. Karai Kasang a chyeju hpe mung grai shakawn ai. Rai dai ni na anhte a mungga ga baw, mayat anhte program hta mu nna hti sai hte maren i, lunghkrung zawn ngang kang ai makam, ngu ai re. Lunghkrung zawn ngang kang ai makam ngu ai ga baw ndai, grai kaba nna grai hkik na hpe tsun mayu ai n re ai sha, kaning re ai makau grup yin a galai shai ai masa kaw rai timung, ngang ngang kang kang, matut manoi grin nga ai, ngu ai masa hpe tsun mayu ai lam re ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam, dai ni anhte a makau grup yin, shani shagu hkrum katut nga ai mabyin masa ni gaw, anhte a makam masham lam hte anhte a myit mada, bandung, galaw sa wa ai shawng lam shingran a matu, dingbai dingna byin ai lam ni hte n hkum n tsup ai lam ni, ra rawng gawng kya shangun ai lam ni, myit kataw shangun na zawn re ai lam ni, n ngwi n pyaw shangun ai lam ni grai law hkra nga ai re. Marai hkum shagu, dinghku shagu, ndai lam ni hpe hkrum sha lu ai ni, hkrum sha nga ai ni, anhte rai nga ga ai. Ning re ai mabyin masa kata kaw e, dai ni anhte a myit masin, dai ni anhte a myit sawn ai lam hpe e, Karai Kasang hpang de, Karai Kasang kaw manoi manat nna, myit n-gun, wenyi n-gun, shaja da ai lam hta gawng kya ai, shingreng mung n-gun yawm mat ai rai yang e, dai ni anhte sak hkrung lam hta e, ndai n-gun rawng ai, bandung du lu ai, kabu gara lu ai, ngu ai lam hpe hkam la lu na matu grai yak ai ahkying ten rai nga ma li ai. Ndai post pandemic ten i, COVID-19 machyi makaw hkrum ai hpang na aten ladaw hta, anhte a sak hkrung lam mahkra ngu na daram i, anhte law law kaw hkam sharang lu na matu yak ai lam ni law law nga ai. Ndai gaw anhte yak hkak ai lam langai rai nga. Kaga lam ni, yak hkak ai lam ni bai pawng wa ai shaloi, dai ni anhte hkam jan lu na atsam hte, myit ngwi myit pyaw nna, ga ngwi ga pyaw hte, uhpung uhpawng kaw e hpawng de nga ai, ngu ai masa lam hta grai yak hkak ai lam ni mung nga ai. Shinggyim masha a makau grup yin hta galaw shakut shaja ra ai lam ni amyu myu a majaw mung myit hta dut dang ai lam ni law law nga chye ai ten re ai i, kaning re ai rai timung, dai ni anhte a Hkristan sak hkrung lam ngu gaw, Karai Kasang hta myit mada let, dai ni anhte myit kahti galai kaw hti sai, Yehowa kaw anhte a myit mada shara pru nga ai i, ndai lam gaw anhte a shawng lam hpe n-gun shaja ya, anhte hpe mai kaja lam hte e woi dun nga ai, anhte a shingran re ai. Makau grup yin a mabyin masa ni hpe myit yu nna, ndai hta e ni anhte sak hkrung ai lam hta makam masham hpe shangang shakang nna, n-gun lagaw shaja na matu yak hkak ai rai yang, dai ni anhte grau nna myit n ngwi n pyaw, grau nna gaw myit ningsin sin ai lam de du wa lu ai gaw, mungkan a htunglai rai nga ai. Dai re majaw, philosopher ni mung tsun ai i, Chyum laika kaw gaw anhte mungkan a ninghtoi tai lu na matu hpe e galoi mung n-gun jaw nga, lam madun nga rai nga. Ninghtoi ngu ai n-gun n ja yang, ningsin ngu gaw ka-up na matu grai loi ai. Ninghtoi n nga jang, ningsin gaw n shaga timung, sa wa baw rai nga. Ndai gaw mungkan a shingra rai nga. Anhte a makam masham anhte ngang ngang kang kang n galaw jang, gawng kya gawng run ai lam gaw shi na shi du wa lu ai, anhte a sak hkrung lam hta. Ndai re. Dai ni anhte shana re rai jang, ninghtoi ngu ai htum a wa jang, lu na matu, jasan kau lu na matu ga, anhte ninghtoi ngu hpe hpaw dat ra, i, ninghtoi hpe hpaw ra, ninghtoi hpe shabyin dat ra, ninghtoi ngu ai nga wa jang, ningsin ngu gaw hpa atsam n nga ai zawn, hkoi wa baw re ngu ai gaw, i mungkan masha ni yawng hkra, philosopher ni mung i hkam la da ai mabyin masa langai re. Re majaw, Chyum laika hta dai ni anhte hpe mungkan na nhtoi tai na matu, tinang a sak hkrung lam, tinang a mai kaja ai hta shakut shaja na lam hta nhtoi htoi nga na lam, ndai hpe Chyum laika gaw grai n-gun jaw da lam re. Ndai nhtoi n nga jang, myit masin a ningsin sin ai lam, magam bungli hta ningsin sin ai lam, dinghku a shawng lam hta ningsin sin ai lam, amyu sha ni a shawng lam hta ningsin sin ai lam gaw, shi na shi kup wa na, shi na shi pru wa na, ndai rai nga ai. Dai majaw, anhte a myit masin hta galoi mung n-gun shadat, n-gun shaja, myit manoi nga ra lam gaw, dai ni anhte dinghku, dai ni a amyu sha lam, anhte sak hkrung lam mahkra, Karai Kasang a hpung shingkang hta shakut sharang nna, ngang ngang kang kang rai nga ra ga ai, ngu lam gaw, adan aleng, dai ni anhte myit n-gun shaja da ra lam re ai. Myit n-gun shaja da lam hta gawng kya mat ai hte mungkan a lam hpe prau lawm wa ai rai yang, dai ni anhte a matu gaw n ngwi n pyaw lam sha rai nga ai, ngu ai i. Dai ga shawng gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a labau hta, maumwi mausa hta ndai lam ni lawm ai. Moi anhte a n matsing lu ai aten ladaw, maumwi mausa prat hta, shinggyim masha ni grai law hkra nga mat ai. Shinggyim masha ni grai law hkra pra nna, kayau kaya myit su ai, n myit su ai, ning re ai aten hta, oh, anhte a hpan da madu mazaw ningsang ni gaw, ai, shinggyim masha ni amyu myu nga nsen na re na, kaning re kun ngu nna, shanhte sa kawan yu da masha ni hpe. Sa kawan yu nna, mazaw ningsang kaw na ni sa du nna, shinggyim masha ni hpe sa shaga. Shanhte masha nsam hte sa shaga. E, shu ni, sha ni e, ndai daru gumrawng magam sindawng nga ni kaw du ai shaloi le i, shanhte tsun ai ta. E, shu ni, sha ni e, nanhte gaw Karai su madu lu myit ni, ngu nna san ai hku rai nga. Dai le daru gumrawng magam sindawng nga ni gaw, e, anhte gaw madu mung n lu ai, Karai mung n su ai, ga lahka hku kaw na pru ai re, ngu tsun ai ta. Rai nga, daru gumrawng magam sindawng ngu ai ni gaw, mying hte maren shi gaw rai dum gumrawng gumtawng nna, tinang a atsam, tinang a machye machyang kaw sha shanu nna nga ni rai nga. Mazaw ningsang ni san ai gaw, nanhte kaw ai Karai lu myit ni, madu su myit ni, ngu jang, e, n lu ai, hpa n su ai. Gara kaw nna pru, ga lahka hku kaw nna pru, shi na shi ga kaw nna pru wa, machyung mara n nga, tinang nga tinang nga ai zawn, tinang na tinang pra ai zawn, htai ai ta. Mazaw ningsang kaw na ni grai yawn ai hku rai nga. Oh, dai hku bai matut lai hkawm wa na, shara mi kaw du jang gaw, daru chyanis magam shapyi ngu ai ni kaw bai du ta. Daru chyanis magam shapyi ngu ai ni kaw le sumnung shingdi ni rai nga. Dai ni kaw mi yat na ga san bai san ai ta i. Oi, shu ni sha ni e, nanhte gaw madu lu Karai su myit ni, ngu na tsun yang she, e, anhte Karai lu ga ai law, madu su ga ai law, hpan wa ningsang re ai law, ngu nna tsun ai hku rai nga. E, dai hku tsun ai rai gaw, ndai daru chyanis magam shapyi ngu ai ni hpe, i, ndai mungkan a laru kaw na shalawt la hkrum ai. Shalawt la ai, shalawt la ai lam bungli hpe dingyang galaw mat wa ai, anhte mabyin masa maumwi hta e. Dai kaw e ya gaja wa nan sha-u sha-ing na aten du wa re shaloi gaw, gaja wa nan sha-u sha-ing sana re ai majaw she, ndai mungkan ga de mazaw ningsang ni sa du ai shaloi she, ndai jang ni yan jang nga wa mi she, kadawn hte wa she, ndai hkungga nawng chyai taw hku rai nga. Hkungga nawng chyai taw hpe mu jang gaw, oh, ndai hpa baw galaw re ta, ngu shanhte san ai gaw, ai, ndai gaw mazaw ningsang ni hpe hkungga nawng ai ngu ai lachyum re, ngu nna, hpa gaw n rai timung, shanhte naw kaji majaw i kadawn hte, ndai mazaw ningsang ni hpe hkungga nawng ai lam galaw ai. E, dai re majaw, ndai myit sat rawng ai jang ni yan jang nga mung, ndai sha-u sha-ing ai kaw nna lawt mat wa ai, ngu ai i. Ndai mabyin nga. E, tsun mayu wa baw ta ngu she gaw, dai ni anhte a myit kraw kata hta Karai Kasang ngu ai wa nga nga ai. Hpan da madu, mahkra hpe daju ai wa, hpung shingkang rawng ai wa nga nga ai, ngu ai hpe, moi anhte kaji kawoi prat kaw nna, dai ni anhte Chyum laika hti nna tatut, guji guyang, shani shagu nna sak hkrung lam hta n-gun jaw ai mungga hpe lu nga ai hte maren, ndai lam hta dai ni anhte gaw lam shading la, n-gun la, ta ting la rai nna hkawm sa ai re. Tinang a atsam, tinang a n-gun, tinang a marai, tinang a myit masin hte sha n re, Karai Kasang sharawng awng ai lam hku na hkawm sa ai re ngu gaw, ndai daru gumrawng magam sintawng hte daru chyanis magam shapyi ngu ai shinggyim masha hpan ni kaw e dan dawng ai myit masa kumla dai rai nga. Rai majaw, daru chyanis magam shapyi a asak hkrung lam, shanhte zawn e sumnung shingdi rai nna, hpan wa ningsang ngu ai nga ai, anhte hpe asak jum ai wa ngu ai nga ai ngu ai hpe hkap la yin la ai ni gaw, dai ni anhte a mungkan a tsin yam kaw nna shalawt la hkrum ai ngu ai makam masham re ai. Dai re majaw, myit anhte hti sai i, hti sai. Anhte Hosea a laika i, Hosea ndai myihtoi Hosea laika rai nga, ndai kaw e, anhte myit hti gaw, tinang a matu dinghpring ai nli gat mu, chyeju nsi nai si shu la mu, jahkam da ai i hkauna ni hpe galau mu, Yehowa sa nna nanhte a ntsa e dinghpring ai marang jahtu ai du hkra, shi hpe tam na aten ya rai nga ai. Ndai kamhpa ai hte magam bungli galaw ra ngu ai, anhte myit n-gun la ra lam re ai, dai ni kamsham ai hte, kamhpa ai hte magam bungli shachyen sha ra ai. Rai gaw, ya ndai Hosea na aten kaw mung, ndai Yuda masha ni yak hkak ai, kyin-tut ai lam grai hkrum ai. Grau na Hosea shi gaw grai nan tsin-yam hkrum ai, shi a dinghku manghkang byin ai. Re loi gaw, shi hta e ndai sadi n dung ai hku mu hkrum ai, galaw hkrum ai, sari sadang jahpoi hkrum ai zawn re lam shi hta nga. Rai timung, shi gaw sadi dung ai, shakut shaja ai, Karai Kasang hpe manoi manat ai, myihtoi ga hpe shi tsun lu ai. Dai rai majaw, ya shi amyu sha ni hpe mung, shi a yak hkak ai lam hpe shi grai wa aput angun ga baw n shatai ai sha, amyu sha ting a matu, Karai Kasang a matsun mungga hpe shi tsun ai. Dai rai majaw, ya shi amyu sha ni hpe shi shadum ai mungga rai nga ya ndai. Tinang a matu dinghpring ai lam nli gat ra, i, chyeju nsi nai si hpe shu la ra. Dai rai majaw, jahkam da ai lam hkum galaw mu, jahkam da ai lam nga yang mung, dai hkauna galau mu. Hpa majaw, Karai Kasang a chyeju hkam la lu na aten ya rai nga ai, dai hpe la ga, myit mada ga, ngu rai nga. Rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, dai ni anhte myit masin hta jahkam da ai lam hpa baw nga a ta? Hosea hku na gaw ndai hpe bungli shatai na, ndai hpe galaw na, ndai hpe asak jahkrung na, ndai hpe dai ni anhte hpe shadum nga ai re. Anhte myit masin hta marai langai ngai a ntsa kaw, dum nta masha ni a ntsa kaw, uhpung uhpawng a ntsa kaw, amyu sha lam a ntsa kaw, tinang a dinghku a ntsa kaw, ndai bungli n byin ai, tsawra myit kawp ma wa ai, i, mara jahte tam mayu ai myit nga ai kun? Dai rai majaw Hosea gaw tsun ai, jahkam da ai hkauna ni hpe galau mu, tsun yu gaw, hkauna n galaw sai sha tawn kau da ai, dai hku sha tawn da sai hkauna pa ni hpe bai galau nna, ndai bungli hku nna Karai Kasang a chyeju hpe mu lu na aten rai sai. Dai hpe tsun nga. Yawng anhte myit masin hta, dai ni anhte myit yu na lam gaw, anhte myit masin hta manang wa a ntsa e, uhpung uhpawng a ntsa e, dinghku a ntsa e, myit masin hta e asak n jahkrung ai, tsawra myit asak n jahkrung ai, hpawng de ai uhpung uhpawng hpe e ndai, nang shoi nang sha, n ru n ra, shing n reng mung ndai, myit hta sawn la, tak la ai lam hta n ru n ra re lam nga ai kun? Tinang a tinang dinglik yu ra. Ngai hte nye ningrum ningtau jan a ntsa gaw, ngai hte nye a kashu kasha ni a ntsa gaw, ning rai nga rai yang gaw, da ya Hosea gaw tsun nga, dai ni hpe asak bai jahkrung mu, mai kaja ai asi lu la hkra, chyeju wunli lu la hkra, dai hpe kalang bai tsawra myit asak jahkrung nna, Karai Kasang a hpring tsup ai lam ndai kaw byin nna, shada da mara dat hkat let, kabu gara let, ga ngwi ga pyaw shaga let, mai kaja uhpung uhpawng kaba byin hkra, nanhte Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na re. Ndai hpe myit mada let, ndai magam bungli hpe galaw na ten ya re ai, ngu ai gaw, dai ni Hosea kaw du ai mungga re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, nambat langai, dai ni anhte kam ai hte i, magam bungli hpe galaw ai lam, kamsham ai hte ren magam bungli galaw ai lam. Ning re magam bungli galaw sa wa ai shaloi, Hosea hku na anhte hpe n-gun jaw gaw, nanhte jahkam da ai lam ni nga yang, i, dai hku sha tawn da ai, majoi sha tawn da, kau da ai lam ni nga yang, dai hpe kalang bai sumru alun yu nna, mungga hta matsun ai hte maren, ndai hpe mai kaja bungli galaw dat u. Dai hta Karai Kasang a shalaw shatam ai hte, shangang shakang ai hte, kunghpan ai lam hpe shabyin ya na re, ngu ai mungga hpe jaw ai re ai, i, anhte a asak hkrung lam hta galoi mung ndai hpe myit yu ra. Magam bungli hta ndai hpe myit yu ra. Magam bungli galaw na matu dahpran nga ai ninglen, magam bungli hpe galaw na matu myit hta nawn na taw kun? Masing jahkrat da nga ninglen n galaw ai sha tawn kau ai kun? Dai hpe myit yu ra. Dai hpe myit yu yang, shinggyim masha a bawnu hte sha n re ai sha, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, Karai Kasang a mungga hta dinglik shen maram yu nna, ndai magam mu a ntsa e anhte a bandung hpe shangang, shatsawm, shagrin dat ai shaloi, bungli ndai hpe galaw dat u ga. Galaw dat ai shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw ndai kaw lawm wa na re, dan dawng wa na re, mu shangun na re, ngu ai mungga hpe, dai ni anhte hpe jaw ai re ai. Re ai majaw, Yesu Hkristu tsun ai ndai a lu ai tara hta, masin san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na re, nga tsun ai. Myit masin san seng yang Karai Kasang hpe mu ai, ngu ai rai nga. Tsun yu gaw, Karai Kasang hpe mu ai ngu gaw, dai ni anhte myi hte yu ai hku n re sha, dai ni anhte a kamhpa ai myit hte, tsawra ai myit hte, dai ni anhte a magam bungli hpe galaw ai, tinang a shawng lam, sak hkrung lam dinghku hpe anhte gaw gap ai, uhpung uhpawng hpe anhte gaw gap ai shaloi, anhte a magam amu, anhte dinghku hta Karai Kasang a hpung shingkang gaw dan dawng wa na re, ngu ai. Dai dan dawng wa ai lam hpe anhte bai sawn nhtang maram yu shaloi, aw, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai, ngu hpe yin la lu ai. Dai yin la lu ai lam ndai gaw, Karai Kasang hpe mu lu ai lam re, ngu ai i. Ya ndai a lu ai tara hta mung myit san seng ai wa Karai Kasang hpe mu na lam hpe tsun nga. Hosea mung nanhte a magam bungli galaw mu, shakut mu, shaja mu, mai kaja ai lam nli gat mu, ndai lam hta Karai Kasang hpe nanhte mu lu na aten re ai, ya tam ga, ndai hpe anhte hpe saw nga ai lam re, re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kamsham ai hte, dai ni anhte a dinghku hpe, anhte a magam bungli hpe galaw ga, shakut ga, akyu hpyi ap nawng let shakut ga, Karai Kasang hpe anhte sak hkrung lam hku na mu lu na re. Ndai anhte sak hkrung lam hku na mu lu ai Karai Kasang a magam amu gaw, anhte a matu awng padang re ai. Dai hpe e a lu ai tara hta tsun nga ai, i myit masin san seng ai wa, Karai Kasang hpe mu lu na re, ngu tsun ai gaw, ndai lam re. Myit mada ai hte magam bungli hpe kamsham ai hte galaw ai shaloi, ndai magam bungli hku na, Karai Kasang hpe mu lu na ahkaw ahkang hpe jaw nga ai Karai Kasang re majaw, dai ni anhte gaw wang lu wang lang, myit n-gun hpring hkra hte, dai ni anhte a shawng lam i, gaw gap sa wa ga, shakut ga, dai re ai shaloi mi yat, anhte Mahte laika hta anhte hti re. Mungkan ga e sak hkrung ai ten hta, myit tsun hte maren, anhte yak hkak ai lam, myit daw kawng run na lam, myit shingran mu yak ai lam ni gaw hkrum sha chye, mungkan a masa rai nga. Ning re ai hkrum timung, mungga hta manoi nna asak hkrung nga ai, sak hkrung lam hpe gaw gap ai ni, makam masham hta nga nga ai ni a sak hkrung lam hta, mungkan a laru gaw hpa shi hpe shamu shamawt di ya lu ai n re ai, ngu ai hpe Yesu Hkristu tsun nga ai. Rim jaw, Mungga hpe hkan nang nna sak hkrung gaw, kaning re wa re ta ngai tsun na. Shi gaw ngang kang ai lam hta gaw da ai re majaw, shi a sak hkrung lam gaw ngang ngang kang kang re. Mungkan a laru gade a hpawt timung, shi gaw n kanga mat na re. Dinggrin ngang ngang kang kang rai nga na re, ngu ai hpe, ndai mungga gaw anhte hpe n-gun jaw ai lam re ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a mabyin masa hpe myit yu sawn yu ai shaloi, anhte hta e myit tsang myit hkyi lit li na zawn re lam ni law law nga, n-gun n lu na zawn re lam ni law law nga na re. Rai timung, ngang kang ai, ndai n shamu n shamawt lu ai makam masham ngu ai hta, Yesu Hkristu hta dai ni anhte gaw myit mada let, kamsham let, anhte a sak hkrung lam, anhte a magam amu, anhte a uhpung uhpawng hpe gaw gap da ai re ai majaw, ndai lam gaw kaning re ai ahkying ten kaw rai timung, ngang grin ai lam, ngang kang ai lam chyu sha rai nga ai. Ndai ngang kang ai lam hta dai ni anhte kamsham ai myit kaba ai hte, anhte a magam bungli hpe anhte shachyen shaja ga, bungli law law galaw ga, mi tawn da ai, anhte a myit salawt magam bungli mahkra hpe bai ahprun ga ta, bai galaw ga, bai galaw ai gaw Karai Kasang hpe ap nawng nna galaw u ta. Dai shaloi ndai lam ni hku nna Karai Kasang hpe mu lu na aten ya re. Dai hpe myit mada let galaw ga, sak hkrung ga, myit n-gun wenyi n-gun la ga, tinang a shawng lam shingran hpe ngang ngang kang kang matut nna gaw gap sa wa ga, ngu ai mungga hte i, dai ni anhte sakse hkam let e n-gun jaw ai re ai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.